Ikomiti yeANC ejongene nokusebenza ngokwendlela kweenkqubo zalombutho yeNWC ithi izakuqwalasela umba wokuba ajongane nenkqubo yoluleko usosiba walombutho onqunyanyisiweyo umnumzana Ace Magashule, ilungu lesigqeba esiphezulu seANC umnumzana Tony Yengeni kunye-noMnumzana Niehause. Sekela sosiba walombutho unkosikazi Jaessie Duarte uthi ayamkelekanga kwaphela indlela lamalunga athe aziphatha ngayo ngethubo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma evele enkundleni kutshanje. Kusenjalo iANC iyasixhasa isicelo esizakuphikisa isicelo esingxamisekileyo sikamnumzana Magashule sokuba sichithwe yinkundla isigqibo sokumnqumamisa kwethutyana kulombutho. The NWC supported the application to oppose the urgent application by the Secretary-General to set aside his temporary suspension in terms of Rule 2570 of the ANC Constitution. So today was the deadline for us to present our affidavits, and that has been done. Now, we also had received some reports from provinces about people in the provinces that have already been asked to step aside, and others who have not stepped aside have been written letters of suspension. So there is a provincial movement as well, and that's also been happening. And there are two people affected in Parliament who have also been requested not to take up any executive authority positions such as chairs of committees, but they remain as parliamentarians.